Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, kriasaun prezépiu sai hanesan espresaun kle'an kona-ba ema nia fiar hodi hein prezensa kosok-oan Jesus. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e bainhira halo abertura ba ezibisaun prezépiu hodi hamoris fila fali tradisaun Natál ne'ebé apresiada iha nasaun ho feira merkadu lokál ne'ebé vibrante. Eventu ne'e hola parte iha programa Natal do Povo, nu'udar inisiativa Prezidente Repúblika ne'ebé realiza kada tinan. Prezidente Repúblika dehan, ezibisaun aprezenta prezépiu hamutuk 77, ne'ebé kria iha loron 29 fulan Novembru to'o loron 8 fulan Dezembru, ho prezépiu hamutuk 22 iha kategoria ba labarik sira tinan 15 mai kraik, no 55 iha kategoria públiku. Ezibisaun sira-ne'e fó énfaze ba responsabilidade ambientál liuhusi utilizasaun materiál orgániku, tradisionál no resiklajen. Prezidente Repúblika hateten, bainhira iha selebrasaun sagradu Natál nian, lori ksolok boot hodi halo abertura husi inisiativa espesiál ida-ne'e, ne'ebé sei liga fali tradisaun sira ne'ebé kaer metin. Prezidente dehan, Timor nia istória tomak, kriasaun prezépiu sira sai hanesan espresaun kle'an ida ba fiar, kriatividade no espíritu komunitáriu nian. Prezidente hatutan, nia bolu ema hotu hamutuk hodi hamoris fila fali tradisaun furak ida-ne'e, no ezibisaun prezépiu ne'e la'ós de'it konkursu ida, maibé oportunidade ida atu hametin ligasaun nu'udar komunidade, hodi hatutan tradisaun sira ba jerasaun foun, no atu hatudu talentu artístiku no devosaun espirituál husi povu. Prezidente dehan, ezibisaun ne'e abertura iha loron 12 fulan Dezembru tinan 2024, to'o loron 6 fulan Janeiru tinan 2025, ho manán-na'in sira sei anunsia iha loron enserramentu nian, no manán-na'in 10 husi kada kategoria sei simu sertifikadu no prémiu osan. Nune'e mós atu komplementa ezibisaun feira merkadu lokál ne'ebé organiza husi Prezidénsia Repúblika no Ministériu Komérsiu no Indústria, sei hala'o husi loron 12 fulan Dezembru to'o loron 22 fulan Dezembru. Prezépiu ne'e hetan bensaun husi Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, no eventu ne'e marka prezensa mós husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, membru governu, komandante PNTL, korpu diplomátiku no povu ne'ebé hala'o prezépiu iha palásiu, inklui partisipante seluk tan. Emerenciana Pinto, STL News.